ตอนนั้นเป็นข่าวดังมากครับที่วัดเสมียนนารีสาวแบบสาวชุดดำนี่แหละครับคือแท็กซี่ทุกคันที่ผ่านไปตรงนั้นคือต้องโดนโบกครับโบกให้ไปส่งเขายืนโบกรับเขาบอกเขาจะไปไหนเขาก็นั่งเบาะหลังพอขึ้นรถมาเขาแบบจะไม่คุยด้วยเลยให้ไปส่งที่ตรงนี้เขาเคยแบบเหมือนกับว่าเขาเคยโดนข่มขืนตรงนี้ครับ A popular ghost story in Thailand is one set at Chiang Mai University. A young woman in a dorm was feeling sick, so she asked her friend to go across the street and get some pad thai for her. Unfortunately, her friend, while she was crossing the street, got struck by a car and killed, in fact, cut in half. And her sick friend was still waiting for her, and she heard a noise outside her dormitory door, of a sound of and that was the sound of her dead friend's upper torso, disembodied upper torso, still trying to bring the pad thai back to her sick friend. I've lived here for about 10 or 12 years and I've heard hundreds of ghost stories. In fact, I like to say that if you really want to get to know people quickly here, if you want them to open up to you quickly, you shouldn't ask them about their work or about the weather. If you want people to get to know people quickly, you should ask them, do you know any good ghost stories you can tell me? I think because Thailand has such a richly developed culture of ghosts, it makes it one of the greatest creators and consumers of ghost and horror films in the world. So one of the earliest Thai horror films is called The Ghoul, which is about a Nangtakian or deceiving female ghost spirit that attacks an entire village. In 1973 there was a film called Ghosts of the Gut Eaters, and that's about a Krasu, which is a woman who at night detaches the top part of her body from the rest of her body and is a kind of disembodied half-torso with her guts hanging out, roaming around at night and looking for raw flesh to consume. But by far the most popular story is Menak, the story of a lovelorn ghost. There have been no less than 30 movie adaptations from 1930s until the present day. You can actually go and visit Menak Shrine right here in Bangkok. The story of Menak it's the single greatest and most recognized ghost story within Thailand. And so, in short, the story is she was pregnant, Menak was pregnant, however, her husband, her love of her life was sort of shipped off to war. When her husband was away, she actually started to give childbirth, but it was a very difficult and challenging and tragic childbirth, and both she and baby passed away during the childbirth. But because their connection, because their love was so intense and so strong, she was not ready to go to the afterlife. Once her husband Pimak comes back into Prachan and starts to live with her, they are living together as a family. He does not know that she is actually passed on. He does not know that she is a ghost. However, everyone else in the neighborhood of Prachan is very well aware that she has deceased and that she is a ghost and that she is to be avoided and that she is a terrifying ghost. In fact, anybody threatening their love or their commitment or their union, there's a couple of different ways in which, the different movies will sort of say how she was eventually subdued, which she was sort of exorcised and a monk was able to kind of chip away at her forehead and that energy was sort of kept in, and then they eventually cremated her and see this, they all love the story of Menak, even the cats love the story, and eventually was thrown into the river, but then somebody came along and picked up the urn that had, and brought her back to life, and but it's a love story through and through. It's that ultimate
not willing to go on to the afterlife so that you can still be here in the living world with your ultimate love. And that's romantic, that's loving, that's touching, that's endearing, that's adorable. So here we are at the entrance to the Maynok Shrine, and where I'm standing right now is the sort of the grand entrance where everybody comes over and removes their shoes, and there's quite a bit of activity here at the shrine itself. Most of it is geared towards sort of purchasing something for Maynok, and here we can see, just right here in the background, we see a beautiful picture of Maynok. So with the river so close here, people come in and purchase these items and then release them to the wild here in the river or to the sky, obviously with the bird. Releasing a bird you might think it would probably indicate freedom, but it probably indicates success, wealth, power. You've got some fish here, you've got some sort of what looks like little eels or little snakes, things like the little mini turtles. If you release a turtle, that's obviously about success and wisdom that comes with older age. This here is what's known as a Luke Tep, and funny enough, it's basically a good luck charm, but funny enough, the shop attendant here has named her Money. Our beloved ghost here is now encouraging people to pay 20 baht, at which point you'll get a little charm that shows a picture of her with her child, and then you bring that over here and you light it. And as it burns down, and it takes about 4 minutes to burn down, it will give you some lucky numbers. And then what you do with those lucky numbers is you use them to go and play the lottery, and you're almost guaranteed a win. Doing one act of good will then duplicate into other acts of good as well.วันนี้เห็นบอกว่าเป็นประสบการณ์ของเพื่อนนะฮะที่เอามาเล่าให้ฟังเพื่อนคนนี้เขาเป็นใครอะไรยังไงฮะทำไมเขาถึงร้านที่มันอยู่ละแวกโรงแรมก็ไปเจอร้านอาหารตามสั่งร้านนึงก็ไปจอดรถตรงข้ามแล้วก็เดินลงไปนั่งกินไอตอนที่คุณป้าเจ้าของร้านเขาเดินถือจานข้าวมานะวางเสร็จปุ๊บป้าก็ถามว่าไอ้หนุ่มไม่เรียกแฟนเองลงมากินด้วยเหรอไม่เรียกแฟนเองลงมานั่งด้วยเหรอไอ้บอลก็หันซ้ายหันขวาแฟนผมเหรอครับแต่ใช่สิผมไม่มีครับผมมาคนเดียวป้าจะบอกว่าก็นั่งไงนั่งอยู่ในรถนะนั่งมองมาทางเองเนี่ยไอ้บอลก็หันไปที่รถมันไม่มีใครไงมาจากความชอบมากกว่าค่ะชอบแล้วก็โดนปลูกฝังด้วยนะแล้วก็ปู่ย่าตายายก็เรียนวิชาแบบนี้นะคะชอบแบบนี้ในตำราเขาก็จะเขียนไว้ว่าทำแบบนี้ไปเวลานั้นเป็นเวลา2 ทุ่มหรือไปเวลา3 ทุ่มณป่าช้าหรือหลังเมนหรือบนเรือเผาศพหรือตรงเบ้าผีตายโหงเวลาอาจารย์นี้ทำแม่เป๋อบางรุ่นนะคะอาจารย์นี้ก็ต้องเอาไปเสกที่เมนเช่นกันเพื่อให้พลังของอาถรรพ์ต่างๆเนี่ยช่วยหนุนนะคะให้วัตถุต่างๆที่เราทำนั้นนะมันมีฤทธิ์มีเดชแล้วก็มีอาถรรพ์ในตัวสถานที่เราไปในการหุงสีผึ้งก็จะเป็นป่าช้าหรือบนเมนนะคะแล้วการสื่อจิตก็คือเหมือนเดิมก็คือเรียกผีตัวเก่งนักเลงตัวกล้าผีเจ้าเก่งผีเจ้ากล้าผีเจ้านายป่าช้าเราต้องมีการใช้ผีใช้อาถรรพ์ในเรื่องเหล่านี้ให้มาช่วยเชื่อมโยงเชื่อมจิตเรียกจิตนะคะซึ่งการขอของเรานั้นก็คือมีการพีแล้วก็เลี้ยงนะคะพีก็คือพฤติกรรมในการเลี้ยงให้ผีนะคะกินอิ่มแล้วจึงไปช่วยนะคะ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าผีไปตามมาแล้วใช่ไหมคะจะรู้ได้ไงคนที่ให้เราทำเนี่ยสมมุติผู้หญิงให้เราทำใช่ไหมคะเขาก็จะฝันว่ามีผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่นะคะมาหาหรือมามีอะไรด้วยนะคะหรือมารูปไล้คอเคลียร์พิธีนั้นจะสำเร็จ 100% นะคะล็อกเก็ตนะคะสามารถพกติดตัวเป็นดึงดูดให้ผู้ชายรักผู้ชายหลงเสน่หาในตัวนะคะส่วนอันนี้เป็นน้ำมันที่ทาอวัยวะเพศดึงดูดเพศตรงข้ามถ้าผู้ชายคนไหนมามีอะไรด้วยแล้วคือติดนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตะกรุดอาถรรพ์อวัยวะเพศของผู้หญิงนะคะพูดได้ไหมอาถรรพ์หีนะคะเป็นตะกรุดอาถรรพ์หีก็คือผู้หญิงที่อภัพรักมีแฟนแล้วต้องเลิกต้องลาต้องเลิกต้องมีปัญหากันอยู่ตลอดผู้หญิงพกอันนี้ไว้นะคะแม่เป๋อเหมือนกันนะคะเป็นแม่เป๋อที่เสกด้วยผีด้วยพายใช้อาถรรพ์อยู่ด้วยก็คือจะเป็นนี่ค่ะเป็นกระดูกนะคะแล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันพายนะคะแล้วก็นี่เป็นได้มัตตาสังนะคะที่ป่าช้าเนี่ยคือเป็นที่ทุกคนจะต้องไปหนีไม่พ้นค่ะก็เหมือนเราเรียกคนรักกลับเหมือนกันยังไงมันก็ไปไหนไม่ได้มันก็ต้องกลับมาที่จุดนี้ค่ะปีที่แล้วปีที่2 ปีก่อนเนี่ยเขาเห็ดฝายจริงฝายนำไปเห็ดกันเลยแล้วยายได้บอกธรณีอะไรไหมว่าได้บอกแล้วนั่นที่นาเป็นชื่อใครชื่อแม่นี่จ้ะมีใครไปลุกล้ำหรือไปถมสระในมันดูกลางคืนก็นอนยากบอกเนี่ยมันก็หลับน่ะฝันว่ายายนั้นมาหามันจะเอาไปอยู่ด้วยบอกเนี่ยเกี่ยวกับที่นาค่ะที่นาแล้วมันประจวบเหมาะกับช่วงอายุยายไม่ดีพามานาอุกัสนาทุสุสัพโตปตเมสุโขอิติทะสมุติดีพามานาอุกัสนาทุสุสัพโตปตเมสุโขอิติทะสมุติดีเอาไปอยู่ดีไม่แห้งที่นี่คาถาไล่ผีเนี่ยมันเยอะเดี๋ยวเอาสั้นๆให้ที่อาจารย์ใช้มันยาวเดี๋ยวนี่คาถาไล่ผีนะสั้นๆนะครูบาอาจารย์ท่านบอกให้ตั้งนะโม3 จบแล้วสวดคาถานี้3 รอบอิมิมิอิอิอิปิติอิแค่นี้9 คำมันจะเรียกว่าคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ความรู้สึกของอาจารย์เนี่ยเขาเรียกว่าเชื่อความรู้สึกตัวเองมากกว่าว่าเขามีอันนั้นมันพิสูจน์ไม่ได้ไงแต่เรามั่นใจในความเชื่อของเราถ้าเรามีความเชื่อในสิ่งไหนสิ่งนั้นมีอย่างเงี้ยเป็นเรื่องอจินไตยคือการสัมผัสหรือว่าสื่อสัมผัสคนไทยเรียกว่าสัมผัสที่6มันไม่ได้มีทุกคนสังคมไทยมันก็อยู่ในเรื่องของความเจ็บความแก่ความเกิดเจ็บแก่แล้วก็ตายไปมันก็ต้องเป็นผีถึงแม้ท่านจะตายไปแล้วก็ให้ลึกนึกถึงบุญคุณของท่านที่เคยเลี้ยงเรามาดูแลเรามาอันเนี้ยคือตรงนี้ไม่เกี่ยวกับไสยศาสตร์นะแต่ว่าพูดถึงว่ามันไม่สามารถแยกออกได้ there was a Protestant Reformation, and that was all about simplifying everything, like one God, one Bible, a simple church. And so they did away with all these sort of suspicious things like purgatory and ghosts. And in Thailand, that just never happened. So ghosts, magic, the supernatural go very much hand in hand with Thai religiosity and Buddhism. In Thailand, it's all about more, about abundance, about more gods, more offerings,
bigger, more gold, something like that. So I think it's easy to think of ghosts as just something that are a little bit entertaining or as superstitious, and certainly a lot of people here in Thailand would think that as well. But another way of thinking about more sophisticated ghost stories, at least, is that they explore our undeniable connection to people of the past, people who are no longer here. And yet another way of thinking about it is it's a way of confronting our fear of our own mortality, the total lack of control we have over our own death. Yet another way I think of thinking about ghosts is they're often things which happened in the past that we didn't want to confront because they were too painful. The massacre haunted me for years. Yes. Literally. I got nightmare. And the more I work on it, the more I talk openly about it, I got less.เหมือนเขารู้วันตายตัวเองอะครับมีวันหนึ่งผมไปนั่งอยู่กับเขา2 คนเขาก็บอกว่าเฮ้ยเพื่อนอีก2 วันกูจะตายแล้วนะอะไรประมาณนี้ครับเขาบอกถ้ากูตายนะเนี่ยเอากูไปเผาวัดจันทร์ประดิษฐารามก็เลยบอกว่าเฮ้ยลองขี่มอไซค์ไปดูบ้านที่บ้านมันสิอะไรประมาณนี้ครับผมขี่ได้ไปสักพักหนึ่งแล้วครับเห็นรถเมล์ครับคันหนึ่งคนมุงดูเยอะมากเลยคนมุงดูผมแบบใจไม่ดีแล้วผมก็เลยแบบจอดมอไซค์ไปดูคือเห็นเพื่อนผมครับโดนรถเมล์เหยียบหัวเที่ยงคืนได้นี่นะเพื่อนฝูงก็นั่งคุยกันอะไรเงี้ยครับสักพักหนึ่งคือมันเหมือนมีคนแบบเคาะโต๊ะเขาชอบเคาะแล้วเขาบอกว่าเพื่อนฝูงบอกว่าเฮ้ยมันมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็บอกว่าคือตอนนั้นเขามีแต่คนกลัวครับเลยก็เลยแยกย้ายกันบ้านใครบ้านมันนะแยกย้ายคือแบบกลัวเพื่อนนะครับสักพักหนึ่งผมมาฝันอีกผมนอนผมฝันว่าเขามาเรียกผมนะเขามาเรียกผมอะไรเงี้ยคือความแบบคือซีสนิทกันนะครับคือเขามาเรียกเขาบอกว่าในความฝันเขาบอกผมว่ากูแบบยังไม่ไปไหนหรอกคือแบบยังห่วงลูกยังห่วงแฟนอะไรประมาณนี้ครับ At the end, I would say the ghostly stuff, the haunting thing, is a kind of spiritual exercise in Thai societies. Besides religions, besides what they have faith for, but this kind still reveal the spiritual entity of Thai societies. As you may know, Thai people have no hope. They don't know what's going on in the futures. It's not the bright future in these societies. And the only way they can do is make a wish. And if the wish fulfilled, it's a hope. I would say ghosts, animisms, and also Buddhas or different religion ghosts like Hindu ghosts turn out to be the same level of spiritual entities who make the wish fulfillments to Thai people. Pumpong Dongchan, she is a singer, is a country music singer. Even though she was so successful in her professionals as a country music singers, but her love life is very tragic. After she passed away, people also come to see her make a wish at her spiritual house at her hometown. During her birthday, a lot of wish fulfillment. Her role is quite similar to Mena. When people come to make a wish and receive the wish fulfillment from these two female spiritual entities. If you look at the political struggles or political polarization in Thailand about Thaksin,
the ghost of Thaksin is something haunts a lot of people who are against him, try to outlast him, but at the end he returned and he come back. I think this is very, very strong ghost and hauntologies from Derridian perspective. Ajahn Thongchai, we know he's the victim of the October 76 and he living abroad. He talking a lot of things that Thai people do not want to hear. And then that's why he called him P. P is something warn, something reminds us what have been left out. Then, in late September, early October 1976, there was another attempt to return to the military rule. So, student movement organized a demonstration here at Thammasat. In the middle of the night, early morning of October 6th, the police surrounded the campus. And by the sunrise, they stormed in with the right-wing paramilitary groups. So I stood on the stage. I saw everything in the soccer field. I saw when the grenade fall onto the middle of the field. A number of bodies died. I saw people got shot. I didn't see the hanging or the burning because most took place outside the campus. I would say it is the ugliest, the most brutal, the utmost inhuman killing. Not only gunshot, grenades, but hanging, burning. Once they faced the student movement who didn't believe in the same historical ideology, it became one of the focal points of conflict during those 3 years. We believe in different histories. So history can kill. The story is that there is a rumor, there is a hearsay that a few people faced ghosts in the elevator, sometimes, some years. And I don't know who faced it, I don't know when, I don't know how the word spread, but it becomes a famous place, a famous thing. So many spots, so many other locations, so many things took place that I didn't know. I didn't realize that there were 5 people hung until a few years ago. I thought of 1 or 2. Even today, nobody knows exactly which trees the hanging took place. I didn't find exact place where my friend, he was dragged along the ground with a noose around his neck. Only a few years ago, we finally pinpoint the location of that action. The only way to get beyond this, beyond the trauma, is to confront it, is to confront the ghost, or talk about the ghost, rather than let the past becoming a ghost, haunting them all the time.
feather coat.